A inicios de los 90, cuando se decreta la reserva de la biosfera maya, iniciamos trabajando en el inventario forestal de todo Petén, con la experiencia y conocimiento de los árboles que se encuentran en cada zona de vida de Petén. Es así como me involucré en el manejo forestal. Mi experiencia ha sido en capacitar a personas jóvenes sobre el conocimiento de los árboles, que ellos puedan conocer realmente diferentes arbóreas que puedan ser productivas, no solo en el tema maderable, sino que también en el tema de plantas medicinales. He compartido esta experiencia a muchas organizaciones donde mi función y mi labor ha sido la capacitación en el manejo forestal, en el tema de realizar los planes de manejo, inventario de diferentes censos comerciales, planes quinquenales y los planes operativos anuales. Muy complacido por todo lo que ha sucedido en el transcurso de estos días. Me ha parecido que esa experiencia que tienen estas comunidades a través de estas concesiones, pues de alguna manera nos van a ayudar muchísimo a nosotros ahora que entramos también en un proceso de post-conflicto, en el entendido que venimos de unas zonas que de una u otra manera pues se han visto afectadas por el conflicto social y armado del país. Entonces pues consideramos que son muy importantes todas estas experiencias, sobre todo porque nosotros también manejamos y tenemos unas normas internas que nos han ayudado a la conservación, a la preservación del medio ambiente, y pues que si tenemos la posibilidad de llegar, sea a través de este mecanismo o de cualquier otro, de ayudar en la conservación, pues eso lo estaríamos dispuestos a hacerlo desde estas comunidades. Muy complacido, muy agradecido, realmente ha sido muy interesante compartir experiencias con compañeros campesinos, compañeros que se desmovilizaron hace ya 20 años y que hoy pues jalonan estos procesos. Creo que una de las mayores enseñanzas es cómo estas comunidades han podido de alguna manera interactuar y relacionarse con el gobierno, con el Estado guatemalteco, y cómo de una u otra manera también han ayudado en la solución de los problemas que tienen. La región que represento tenemos una figura ambiental parecida a lo que aquí en Guatemala llaman la Reserva de Biosfera Maya, es algo así parecido. Efectivamente estoy aquí en Guatemala conociendo la experiencia de la biosfera maya, y me ha parecido muy súper importante cómo las comunidades organizadas y en coadministración con el gobierno nacional y todas las entidades que les compete el tema de la conservación de los bosques y el medio ambiente, han logrado sostener esta reserva durante todos estos años que llevan completamente intacta. Estamos sorprendidos porque hemos recorrido durante todo el día cómo ha sido todo el proceso de sostenibilidad, cómo ha sido todo el proceso organizativo de las diferentes organizaciones que la conforman. Entonces, una experiencia muy positiva para nosotros ver cómo de pronto podemos replicar
realizar en Colombia algo parecido. Estamos en Guatemala compartiendo una experiencia sobre manejo comunitario de bosques en las comunidades del Petén con personas de Colombia, de representantes de las instituciones y también con líderes de varias de las organizaciones campesinas del país que tienen pues un interés en conocer de primera mano las experiencias de este país. Hemos podido conversar con las personas de ACOFOR que han liderado el proceso en el Petén. Hemos podido conocer de ellos cuáles han sido pues como las principales características de sus procesos. Yo quisiera resaltar por un lado la apropiación de la organización frente al proceso, a pesar de que empezaron en unas condiciones muy difíciles, fue el fortalecimiento organizativo el que les permitió sacar adelante el proceso que ellos hoy llevan a cabo. En segundo lugar, hubo también una decisión de parte de las instituciones del gobierno de apoyarlos con políticas y legislaciones que ha facilitado todo el tema del aprovechamiento comunitario de los productos maderables y no maderables del bosque en Guatemala. Y yo creo que estas son unas experiencias muy interesantes para el posconflicto en Colombia. Podemos de aquí evaluar qué ha pasado, qué nos puede servir, adaptarlas al contexto colombiano, analizarlas, entenderlas, identificar barreras y oportunidades y conjuntamente pues trabajar en algunas propuestas.